We all welcome you to this set opportunity day for quarter three results. For the benefit of those who might be joining us for the first time, I will start with a brief about company's overview. This will be followed by the financial performance and other details. Post the presentation, the forum will be open for any question that you may have, and we'll do our best to answer all your questions within given point of time. I would also like to clarify and remind you that anything that we say during this call that refers to future outlook is a forward-looking statement, and that must be taken in the context of this that we take. Now, moving on company's overview, POLYPLEX Thailand was set up in 2002 and is flagship company of POLYPLEX Group. POLYPLEX Group is one of the leading producers of different kinds of polymeric substrates globally. As a group, we have 7 manufacturing locations in 5 different countries, making our presence all key demand centers in America, Europe, India, and East Asia. With wide sales and distribution network, we cater to about 2,700 customers spread across 90 countries. Thin BOPET films is our core business in which we rank globally number 2 if we exclude China. BOPET film is primarily used for flexible packaging, which is for food as well as for non-food applications, as well as for industrial applications like insulation, tapes, release liner, solar panel, electric vehicle, etc. Details on major applications for different types of films are available in annexures to these presentations and can be referred to. We are also the most integrated producer of polyester film with upstream integration to resin and various downstream facility, delivering one of the most diversified product portfolio in the industry. Investment into other substrates like BOPP, blown, CPP, etc. has further enhanced our offering to customers for a variety of applications within packaging as well as non-packaging segments. So moving on to the financial performance for the period. Overall, I would say that this quarter is in continuation of the last quarter, wherein the impact of oversupply continues to impact the performance. We have seen positive uptick in demand, especially in Asia, but demand in some of the Western economies were weak in this quarter due to holiday seasons. Overall, we are happy to report a normalized EBITDA of 510 million for the quarter, which is a slight improvement of 20 million baht compared to preceding quarters. Now let's move to see how the trend looks like on quarter-on-quarter and year-on-year basis. Our sales volume in quarter 3 is slightly lower by about 2.5% when compared to previous quarter. If we take previous year's same quarter, there is a decline of about 10%. The lower volume in this quarter are mainly due to seasonal impact, as mentioned earlier, as well as sales mix. Compared to previous year, lower volume was also caused by soft demand in some of the industrial applications due to high interest rate, high inflation, destocking, and general slowdown in some of the applications, as well as rationalization of sales mix. While there is a decline in volume versus the previous quarter, we have been able to report an improvement in EBITDA on a quarter-on-quarter basis, but this EBITDA is still very low compared to normal levels. Next slide, please. This is a bridge chart which is explaining the movement of EBITDA on a quarter-on-quarter basis. As you may note, the major gainers in this quarter were higher value additions from PET and OPP business and contribution from other businesses. These were partially offset by higher fixed cost and lower volume. Next slide. If we see the comparison on a YOY basis, you may note the major variance is from lower volume as well as lower contribution from different businesses. Now moving on to success enablers. Over the years, POLYPLEX has built a strong business model, creating a unique positioning in the industry and deliver a superior long-term return to all its stakeholders. We are one of the very few players combining several such key attributes like global and fully integrated manufacturing setup, a geographically well-diversified sales distribution network, a wide portfolio of products with high share of specialty, continued focus on operational and cost efficiencies, and focus on ESG. This map demonstrates our geographical reach and presence in all the key markets and demand centers across the globe, either through manufacturing setup or sales distribution network, including rep office, liaison office, or sales agents, etc. This is one of our core strengths and has helped us offering a differentiated value proposition to our customers. Over the years, we have grown and diversified our customer base to more than 2,600 customers spread across 90 countries. The recent Red Sea crisis has again demonstrated the volatility and the risk involved in a heavy dependence on imports, and our customers, especially in Europe, have started approaching onshore suppliers like POLYPLEX for increased quantity. With presence in all key demand centers and judicious mix of onshore and offshore facility, POLYPLEX is in a unique position to continue to deliver superior value to its customers. Next slide, please. Talking about the entire industry value chain, you may note the highlighted part is the area in which POLYPLEX operates, which is quite differentiated from the rest of the value chain. Our products are mostly customized to customers' requirement and are made to order, unlike other value chain where products are mostly made to stock. We have fully integrated manufacturing process at all of our locations with upstream integration into polyester resin and downstream integration into a variety of coated films. Specialty sales has been one of our top priorities, which not only helps deliver relatively better results in long run, but also counter the volatility in the standard film segment. The impact is more pronounced in the period where the margins in the standard films are very, very low, like we are witnessing currently. DPEG is the terminology we use to refer our specialty product portfolio. These sales not only require huge investment in machine and technology, but also take time to develop and get the product qualified for end applications and not easily replaceable. DPEG means differentiated product or differentiated customers or differentiated applications. If we talk about differentiated product, these are products with special features and different functional properties. The technology mostly lies in capability of machine, the recipe, the process know-how, and parameters, and are not easily copyable. The competition is normally limited due to limited availability of technology, huge trial cost involved in developing these products, and smaller quantity as well as n number of SKUs. Differentiated applications are very niche applications which may not be well known into the market, or the risk perception of customer is very high, and hence the incumbent supplier is difficult to be replaced. Differentiated customers are again high demanding customers where there are significant entry barriers due to their stringent quality requirements, long qualification process, and significant trial cost. So all of DPEG basically provides a high level of entry barriers for any other competition and provides high value add. Timely investment to enhancing our capacities and capability to grow DPEG, the mindset of our team to keep identifying such opportunities, and a relentless aspiration to have a decent share of DPEG product in spite of continued expansion of standard film
have resulted in continued growth in DPEX sales, not only in terms of volume, but also in terms of incremental EBITDA. DPEX volume, which was about 50,000 tons in FY 2020, has grown to more than 75,000 tons in FY 23. Similarly, incremental EBITDA has gone up from 1.2 billion in FY 20 to 2.3 billion in FY 23. The decline in this financial year is due to slowdown in some of the industrial applications, as I mentioned, and is expected to be recovered soon. The next key attribute is our global and well-diversified customer base. At retail consolidated level, we have large customer base of 2,000 customers, well spread across 80 countries. We have a good mix of packaging and industrial sales with diversified end-use applications across several industries. Due to geographical diversification of customers, there is a low customer concentration, and top 10 customers only accounts for 27% of our sales. Our capacity utilization factor for CUF has always remained 100%, and no base line has been down for lack of orders. Higher CUF for POLYPLEX in comparison to industry is owing to many factors. For example, our unmatched product portfolio across packaging as well as industrial applications, local presence in all key demand centers, ability to move material across geographies depending on local market conditions, large customer base, and continued debottlenecking of assets and backward and forward integration. This slide is a representation of long-term performance of the company over the last 5 years. So as you can see, despite the current industry situation and pressure on profitability, we have delivered an EBITDA margin of 9% or 8 baht per kg, thanks to our global presence and specialty sales portfolio. Cash flow from operations are healthy and we continue to stay positive. The cash flow from operations was about 1.4 billion baht in this financial year after accounting for about 300 million increase in working capital. Despite significant capex investment in the last 4-5 years, continued dividend payment and large project underway in the US, our leverage is still quite low, and this gives us tremendous room to consider any growth opportunities at the right time. The ROC, ROE, EPS follow the same trend as profitability. Next key attribute is our commitment to sustainable growth. The commitment to ESG is part of our culture. We have always been and will continue to strive to create sustainable products through sustainable processes for a sustainable environment. Our high level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business goals with that of CPGs, government, and industry bodies, investment into post-industrial waste and post-consumer waste recycling through our subsidiary EcoBlue, as well as investment in chemical recycling plant in Thailand and Turkey, expanding sustainable product portfolio and expanding sustainable applications. POLYPLEX Thailand has been awarded various prestigious awards over time, including Prime Minister's Award for Chemical Recycling in Thailand, Prime Minister's Award for Quality Management, and Corporate Social Responsibility Award from Department of Industrial Works, to name a few. This slide represents industry phenomena. So basically, there are 3 points in this chart. Point number 1, if we see the line showing crude oil, it has been very volatile from $46 to $30 to $84 per barrel. And this impacts our major raw materials like PTA, MEG, homopolymer, etc. But if we look at industry VA in form of China VA, it does not follow a trend which can be correlated with crude oil, which means that long-term margins in the industry is not directly linked to crude oil and is more of a reflection of fundamental demand supply of the industry. Point number 2, the industry margins has been at its lowest point for last 3 quarters due to oversupplies mainly in China and India. This level of margin hardly covers the variable costs for most of the industry players and are not sustainable. Point number 3, if we look at PTL VA and compare with industry VA, we would notice that A, PTL VA is more stable than industry VA, and B, it has always been significantly higher, barring a few quarters, than industry VA. Our higher VA and stable VA is primarily a reflection of our global presence, specialty product portfolio, and different value proposition which we offer to customers. Coming to industry outlook, let's talk about demand first. So the key drivers for demand growth includes population growth, increasing urbanization, changing demographies, trend towards nuclear families, and increasing purchasing power, mostly in developing countries. Aging population, evolution of retail formats, penetration of e-commerce, together with safety and hygiene issue, has led to a rising per capita consumption of plastic material globally. There is also a continued shift from rigid to flexible packaging and from loose to packaged products. All of these trends are supporting a continued strong growth outlook for polyester film. We expect the global thin film growth to be between 4 to 5% in days to come. It is in the recent past, due to recessionary pressure across the globe, destocking, there had been some short-term impact on demand for industrial segment as well as some packaging applications. The demand may be accelerated with growth in energy transition end users like solar panel battery, electric vehicle, and MLCC applications. The drive for sustainable packaging as well as evolving regulatory changes may create additional opportunities for the company as well as raise concerns on usage of certain kind of substrates into flexible packaging. On supply side, as we have mentioned earlier too, majority of the new capacities are being added in low-cost economies like China and India. If we exclude China, the CUF of the industry is expected to be more stable. And we have been hearing that some lines may be delayed or cancelled due to current industry margins. If it happens, it will further improve the capacity utilization factor of the industry. Talking about growth capex, as you know, we have only one major growth capex as of now. It is about our projects in USA. The total investment is about $130 million, and this includes a polyester line, debottlenecking of resin plant, and an offline coater. The polyester line and debottlenecking of resin plant is expected to be done in Q2 of next financial year, while offline coater is planned to start now in Q3 of next financial year. We are very confident to ramp up this line quickly due to well-established sales and distribution network in North America, depending on product qualification with the customers. Post this new line, POLYPLEX America will be the most cost competitive local producers in the US. Thank you so much for your attention, and we can open the forum for Q&A. Thank you. Thank you, Ashutosh. Sorry, everyone. So I'll take the first question. So the first question, there are multiple aspects to that question. So first, it's about whether destocking is over.
So as Ashutosh mentioned, we are present across flexible packaging and multiple industrial applications. In flexible packaging, the destocking is over. In fact, because December was the year end and most of our global and regional customers want to sit on lowest possible inventory. So that has kind of resulted in normal stock levels across our customer base and our customers' customers, who are CPGs. ขอบคุณนะครับสำหรับการตรวจสอบคำถามแรกนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของประเด็นปัญหาในเรื่องของการที่จะพยายามลดสต็อกให้ลงนะครับมากกว่าสต็อกในปริมาณปกตินะครับก็คือเมื่อสิ้นสุดเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะทางด้านของภาคอุตสาหกรรมทางด้านของ flexible packaging นั้นทางด้านของลูกค้าของเรานะครับทั้งในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นในระดับภูมิภาคและก็ระดับปลายในประเทศต่างๆนะครับเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ปัญหานี้จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะปรับปริมาณสต็อกให้อยู่ในระดับปกติแล้วครับขอบคุณครับ next question please And on some industrial applications, there is still some impact of destocking. However, the situation of demand and also overstocking has reduced quite substantially, even for most of the industrial applications. แล้วก็สำหรับทางด้านของธุรกิจนะครับอุตสาหกรรมที่เหลือส่วนใหญ่นะครับปัญหาในเรื่องของทางด้านของการ keep stock แล้วก็ในเรื่องของการที่จะ overstocking นะครับก็ลดลงไปมากเช่นเดียวกันครับ thank you next please So the next question is, when does management expect the oversupply situation to end? Now, as Ashutosh mentioned, so most of the capacity which has recently got added is in India and China. China still will see 20 or 25 new lines added over the next 2 to 3 years. However, we also hear around 1 million tons of capacity has been cancelled, especially in China. So in the short term, we do expect the overcapacity to be there, and the price and the same will result in pressure on the margins for the standard films. ในส่วนของนะครับปัญหาในเรื่องของทางด้านของ supply ที่มีมากเกินไปนะครับจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับก็ทางด้านของท่านผู้บริหารบอกว่าปัญหาในเรื่องของการที่จะมีในส่วนของอุปสงค์นะครับมากเกินไปนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียแล้วก็จีนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีถึง2 ปีข้างหน้าในส่วนของ2025แต่นะครับก็มีการลดในส่วนของการคาดการณ์กำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นไปที่แล้วพอสมควรทีเดียวในระยะสั้นนะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับในเรื่องของทางด้านของปัญหาที่ในส่วนของตัวอุปสงค์ที่เกินไปนะครับจะมีความกดดันกับในส่วนของ margin ครับ thank you next please However, if we look at the demand and supply excluding China, then the demand growth, as Ashutosh had presented, is roughly 4 to 4.5%. And the capacity growth, excluding China, is around 4.8 to 5%. So it is more, the demand supply is more balanced going forward if we exclude China. ถ้าเราไม่พิจารณานะครับในส่วนของสถานการณ์ในประเทศจีนนะครับทางด้านของตัวอุปสงค์นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 4-4.5% นะครับและถ้าเปรียบเทียบกันนะครับก็มีความนะครับน่าจะได้สมดุลทีเดียวนะครับกับทางด้านของ supply นะครับที่เพิ่มขึ้น 4.8-5% ครับ thank you The next question is how the management expects the current quarter's performance to be. So we expect the current quarter's performance to be on similar lines as existing quarter. There could be marginal improvement or remain the same, given the outcome of the Suez Canal on our European and American business. ก็ถ้านะครับพิจารณาถึงทางด้านของก็คือผลประกอบการของธุรกิจของเรานะครับในสหภาพยุโรปด้วยรวมทั้งในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเชื่อว่าผลประกอบการของเราในไตรมาสนี้นะครับน่าจะใกล้เคียงนะครับหรืออาจจะดีขึ้นเล็กน้อยถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสที่แล้วครับ thank you The next question is the update on the US project. So as Ashutosh mentioned, the project is progressing as planned for the new startup schedule that we have. So the line is expected to start around September this year. ก็ในเรื่องของโครงการนะครับของเราทางด้านของที่สหรัฐอเมริกานะครับก็คือว่าสายการผลิตใหม่ในสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปตามที่มีการวางแผนไว้นะครับว่าจะเริ่มต้นนะครับของการดำเนินการในเดือนกันยายนปีนี้ครับ thank you What is the future outlook of our business? So again, so there are two aspects to the future outlook of business. Is on one hand, it's demand supply, and on the other hand, it is about the applications that POLYPLEX is into or planning to get into. So if you look at polyester film industry, it is quite a resilient industry with several new applications coming in. Now, post all the destocking issues being over, the demand has strongly returned in Asian markets. For Europe and US, we expect that the demand in the coming, let's say in the running quarter, post New Year, there is the demand has come back to normal levels. The last quarter, which was quarter 3, is normally a lean quarter in Europe and US. So on demand side, the destocking is all behind us. All the supply chain disruptions are also behind us. So it is business as normal. However, the recent disruption was in the Red Sea, the Suez Canal, which I will touch upon a little later. ก็ในส่วนของนะครับถ้าดูในส่วนของทางด้านของdestocking นะครับปัญหานี้ก็นะครับใกล้จะเสร็จสิ้นไปหมดแล้วใกล้จะจบลงแล้วถ้าดูในส่วนของนะครับทางด้านของธุรกิจแผ่นฟิล์มโพลีเอสเตอร์ของเรานั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับทางด้านของอุปสงค์และอุปทานนะครับเราก็คาดการณ์ว่าในทางด้านของภาคพื้นเอเชียนั้นอุปทานจะเพิ่มขึ้นนะครับและก็ในส่วนของในสหภาพยุโรปกับในส่วนของในยุโรปนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นนะครับส่วนของอุปสงค์นะครับก็น่าจะกลับมานะครับเข้าสู่ภาวะปกติถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส3เมื่อปีนะครับไตรมาส3เมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งอาจจะนะครับมีดีมานด์ซึ่งค่อนข้างที่จะนะครับน้อยเป็นปกตินะครับในเรื่องนี้ thank you On the application side, so one, there are new age applications which are very interesting and growing exponentially. So one, which we have been mentioning in past also, Ashutosh has touched upon it. So there are 3 applications worth mentioning. So one is obviously lithium-ion batteries for EV segment and obviously also non-EV segment. Photovoltaic, which is growing significantly in US and in India, in addition to China.
and flexible electronics and electronics market in general, where there are a special product to mention is the application of multi-layer ceramic capacitor known as MLCC. These applications continue to drive the new demand for polyester films, and the company has initiated commercial sales in a big way into photovoltaic for the US and Indian markets, and for films for EV segment, which is into lithium-ion battery. And company is also has invested resources into developing films for MLCC segment. ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับแน่นอนว่าธุรกิจของเราก็ขึ้นอยู่กับนะครับการที่จะมีการนำผลิตของเราเข้าไปใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันในส่วนของ3ภาคส่วนด้วยกันนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆในส่วนแรกก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งมีการใช้ในส่วนของทางด้านของ EV นะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนที่เป็น non EV ในทางด้านของแอปพลิเคชันในส่วนที่2นะครับก็คือ photovoltaic นะครับซึ่งก็มีการตื่นตัวอย่างมากในสหรัฐอเมริกาและในอินเดียแล้วก็ในภาคส่วนสุดท้ายก็คือ flexible electronics นะครับแล้วก็บริษัทของเราก็มีการลงทุนนะครับอย่างมากทีเดียวนะครับในส่วนของ photovoltaic ทั้งในสหรัฐอเมริกาในอินเดียนะครับและก็ในส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับ EV และก็ non EV ด้วยเช่นเดียวกัน Thank you On packaging, in the packaging segment, we have opened a new application for POLYPLEX, which is a little different from conventional flexible packaging, through our modification of the line in Turkey 2 years back. And this is into polyester shrink films, which has a large market in Europe, in the US, and also there are market for the same film in Asia. So our sales continue to grow year on year, quarter on quarter for this segment. และก็ในเซกเมนต์นะครับที่ขออนุญาตกล่าวไว้เช่นกันในส่วนของก็คือว่า polyester shrink film นะครับซึ่งทางด้านของสายการผลิตของในตุรกีของเราตอนนี้นะครับก็กำลังคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและก็ทางด้านของตลาดที่อยู่ในประเทศอื่นๆนะครับก็มีความตื่นตัวมากเช่นเดียวกัน Thank you Also, the company is working on 5 or 6 differentiated products to expand sales and global presence for those high growth items, like inline silicon coated films, allox films, peelable films. So there are some differentiated and specialty products that companies investing in and putting in efforts to grow the customer base, the market base, and also application base. ก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับอยู่จากทางด้านของฐานลูกค้าฐานการตลาดนะครับแล้วก็ฐานทางด้านของแอปพลิเคชันด้านต่างๆนะครับบริษัทของเราก็ได้มีการผลิตนะครับทางด้านของแผ่นฟิล์มนะครับซึ่งมีความที่จะใช้พิเศษเฉพาะทางต่างๆนะครับเพื่อตอบสนองกับการเติบโตตามนะครับฐานต่างๆที่มีความสำคัญครับ Thank you So how is the situation in Red Sea for PTL, whether it is good or bad? So Red Sea situation actually created a disruption in supply chain for European and the American market, and it kind of reinforced POLYPLEX's position as a domestic producer, where we can ensure reliability of supply chain in addition to the large product base that we have. So in summary, the situation in Red Sea is actually good for POLYPLEX both in the US and in Europe. And in longer term, also such disruption in supply chain would tilt the customer's preference towards buying domestic more than depending on offshore supplies. ก็แน่นอนนะครับทางด้านของสถานการณ์เรสซีนะจริงๆแล้วนะครับก็ขอให้เกิดทางด้านของประโยชน์กับทางด้านของบริษัทของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของ supply disruption ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีการพิจารณาในระยะยาว Thank you So the next question is profitability of subsidiaries seem to decline quarter on quarter. What is the reason? Was it from Indonesia, Turkey, and or USA? So one, obviously, as I said, the demand in Asia has recovered quite strongly, and both Indonesia and Thailand fared better than the previous quarter. There was some decline in Turkey and USA. So primarily two reasons. One, as I mentioned earlier, it's a lean quarter. October, November, December is the leanest quarter in the year for Europe and USA. So that obviously leads to drop in sales volume. However, as Ashutosh reiterated, that none of the lines were stopped for want of orders. It's only that the volumes would be dispatched in the running quarter. And owing to this, obviously, there was some intercompany stock elimination losses which had come on the last quarter. So put together, this was the reason for some decline in the profitability of Turkey and the USA. ก็ทางด้านของนะครับในส่วนของภาพรวมในการทำกำไรทางด้านของบริษัทย่อยนะครับดูเหมือนกับจะลดลงนะครับถ้าดูไตรมาสเปรียบเทียบกับไตรมาสนั้นก็เหตุผลนะครับก็คือแน่นอนอย่างที่ทางด้านของท่านผู้บริหารนะครับได้กล่าวไปว่าทางด้านของในไตรมาสนะครับที่3ก็คือระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับปกติแล้วจะเป็นเดือนที่นะครับทางด้านของประสงค์นั้นไม่สูงนะครับและก็โดยเฉพาะยิ่งในตุรกีในสหรัฐอเมริกานะครับก็ทำให้ทางด้านของยอดขายลดลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของสายการผลิตของเราก็ไม่ได้หยุดนะครับในเรื่องของการเดินสายครับและก็ในส่วนของตัวอุปสงค์ของเรานะครับจริงๆแล้วในภูมิภาคนี้นะครับอินโดนีเซียกับทางด้านของประเทศไทยของเรานะครับก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ Thank you Next please So there's a question, since demand supply is coming to normal level, why margin is still low? So there are two aspects, as I said, to the margins. One, obviously, margins are impacted globally and in Asia because of the oversupply situation. However, the margins have marginally improved. However, in Turkey and USA, as I mentioned, it was a lean quarter, and that impacted obviously the volume and margins slightly. ก็คำถามนะครับในส่วนของทางด้านของนะครับก็คือว่าแม้ว่าทางด้านของนะครับทางด้านอุปสงค์ทางนั้นกำลังจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกตินะครับแต่ทำไมทางด้านของ margin นั้นก็คงยังดูอยู่ในอัตราที่ต่ำอยู่นะครับสถานการณ์ของทางด้านของการที่มีอุปทานมากเกินไปนะครับแน่นอนว่าก่อให้เกิดผลกระทบกับ margin นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะครับความต้องการของทางด้านของบริษัทของเราทั้งในอินโดนีเซียประเทศไทยในภูมิภาคนี้นะครับก็กระเตื้องขึ้นแล้วนะครับและก็จะส่งผลให้ margin ของเรานะครับกลับขึ้นมาที่ดีขึ้นนะครับแต่จะเป็นไปอย่างทีละเล็กละน้อยครับ Thank you Okay, just to add on this point, I think what we said is that demand has come to the normal levels in Asia.
But supply side, if you see the graph, we are still facing a situation of oversupply. So margins are currently low and probably will continue to be low for a few quarters going forward till the demand and supply both are in line before reaching to normal level. Just to clarify. ก็ทางด้านผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าทางด้านของสถานการณ์ power supply นะครับก็มีผลแน่นอนกับ margin ของเรานะครับแล้วก็ทางด้านของอุปสงค์นะครับก็แน่นอนก็ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีผลนะครับกับทางด้านที่จะทำให้ margin ดีขึ้นก็จะดีขึ้นอย่างช้าๆนะครับเราอาจจะคงยังเห็นผลนะครับของ margin ที่อยู่ในระดับต่ำนะครับในช่วงไตรมาสหน้านะครับก็อาจจะยังคงเห็นอยู่บ้างครับ thank you Okay, so it seems there are no more questions, right? ไม่มีคำถามอื่นใดอีกใช่ไหมครับ Yeah, we have a few more minutes, so if any of the other investors have any questions, please feel free to post them on the Q&A portal. เรายังมีเวลาเหลือนะครับอีก 2-3 นาทีนะครับถ้าท่านนักลงทุนท่านไหนสนใจนะครับขออนุญาตเขียนคำถามมาได้เลยนะครับเชิญครับ I think there's one more question. Can we say that the worst is over for us? Amit sir, do you want to take this? Okay, as I think if you look at the valuations of China, which is reflection of what is happening on the standard film market and also a reflection of overcapacity, the valuations have been at the lowest levels for last 3 quarters. And even prior to that, they were at very low levels. And the current valuations do not cover fully even for variable costs. So one can say that the fall in margins is over. So worst, as far as the margins are concerned, they're very low. However, whether they will go any further, we believe as a company, there is no room for the margins to go any further. However, as we mentioned, the demand supply gap would continue to keep the pressure on the margins for short term. ช่องว่างนะครับระหว่างทางด้านของอุปสงค์อุปทานนะครับก็อาจจะนะครับยังก่อให้เกิดความกดดันนะครับกับทางด้านของตัว margin นะครับและก็ในส่วนนี้นะครับเราคงจะต้องมีการจับตามองนะครับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็นอกเหนือไปจากนั้นนะครับการพูดถึงสถานการณ์ของการที่จะความพยายามในการที่จะเพิ่มมูลค่าในช่วง2 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าโดยเฉพาะในสถานการณ์ในประเทศจีนนะครับก็ทำให้ margin ในช่วง2 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็ต่ำและก็ margin ที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะยังนะครับดูกระเตื้องขึ้นไม่มากนักนะครับยังไงก็ตามแต่เราก็จะต้องเฝ้าดูสถานการณ์นี้อยู่นะครับ thank you So I think there are no more questions, so we can end the call maybe. ถ้าไม่มีคำถามใดแล้วเราจะขออนุญาตนะครับจบในส่วนของการนำเสนอณวันนี้นะครับ Sorry, Kap. Sarika, thank you. ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ